Tapi sa padiah hidup awak, padiah jo hidup paku lah. Paku nama tu Ustaz, tu paku nang kagulai tu. Itu padiah hidupnya dari awak Pak. Bapaku tu Pak Ustaz. Adapun paku atau pakih termasuk suku Bangsa Rumpui sajak dulu di Minangkabau, paku tak kata jadi sayu. Indak saja di kampung awak sampai ke Jawa, ke Makassar, ke Ambon, ke Kalimantan, taruh ke Brunei Darussalam populer ketupik gulai paku lontong piaman namanya sinan. Paling lama dicampur jariang serak-serakkan udang bariang asamnya asam balimbiang bungo sambuang konconya mana. Kok nak tahu je lama paku cubalah ulang mangean lah masih mangkonya sero. Aturan pesisian dan pandai nanti. Nyomasian gulai paku tu jolokan. Lama Pak. Tapi kecek dokter, paku ko ndak mengandung gizi. Sanasib bana jo cubadak manganyang indak bervitamin. Jadi kalau lawak sakit asam urat, remetik, jangan dimakan juga gulai paku. Tapi walaupun paku tu indak bervitamin, ada nang kaditiru. Baso piamannya, struggle for life. Yakin gigih percaya diri. Sabar menghadapi musibah. Kalau kacang hijau, kacang kedele, kacang bonci, kacang panjang, itu tumbuhnya di tanah subur Pak. Bagian lo pupuk tu. Tapi kalau paku ndak memilih tempat tumbuh, ndak dapat di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo disalik batu inyo hidup di puncak kerambi tumbuh subur. Laika jadi dia tok rumah bagonjong hijau. Hidup je paku dia teh. Walau menjadi pengembara hidupnya indak menyeso, makannya mencari seorang pantang menggaduh orang lain. Satantang gigih jo gagah calilah perjuangannya. Walau dialang dirintangi baluka mambek paneh, angin pun dak dapat lalu de ulah angkuh kayu gadang. Inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kepatang kena sabi pagi tadi dilanyau kabau, siang dempok kayu mati sehingga punah tinggal tunggu. Pagi besok tuneh mencogok sapakanlah rimbun pulau. Paneh bertahun dak kabaa di parun nalun kabih, antah ko urek nan tacabui, salagi rumpun dak binaso nan paku bepantang mati. Kalau cuy itu sabar awak dalam hidup Pak, ndak kacare-care orang suami isteri. Piawak kan indah. Apaan kecik apa kau kecik suami kawak? Apaan lah dia nya tangka. Nyo kalau ibu dipacarui endek suami itu, apa kau kami tu je nyo. Apa lalamo meninggal dah jan udah sabit. Sabar selawat leda jadi sabit jadi au. Ya kan? Amak kau je. Amak pai beralik baru dah kamandau. Kok pulang beliau bikon bo pansanan sampai pasanuda. Pasanuda kamak ya. Pandi kau ambola PSD nyo dah udah lai sarjana. Aja lambo dah. Kan itu gunanya udah berpendidikan tinggi bagi ilmu dah tu jambo. Itu jawabnya. Gilo kau je. Kami tu je tu. Yo malang na udah dapat bini gilo tu lah. Kalau dilawan bapak ibu sengsara awak dia cara tanya yang anak awak ya kan. Mudah-mudahan ibu-ibu bapak-bapak selalu sayo sakato suami isteri. Ambo doakan bak punco laki kaulu lilin ambalau parakeknya katangga rasa tak mungkin. Antah kok garak dari Allah sampai ke sarugo itu je suami ibu andaknya nanti. Amin.